municipality of Sibalom is the barangay of Bulalacao, which is 455, as reported by the 2020 census population. This amounted to 0.71% of Sibalom's total population. Each is 13.3 kilometers distant from Poblacion Sibalom. In general, one of the area's main tourist attractions in Bulalacao that is rich in natural resources was coffee and water sala and other flora and fauna. Under the National Integrated Protected Area System Act, NIPAS Act, this barangay is part of the Sibalom Natural Park Protected Zone. The Kalagsakan Falls of Barangay Bulalacao was divided into seven strata. The first layer features a bathing area situated in a swamp-like pool, while the second layer is higher than the first and third tiers and is accessible to tourists. The seventh tier, which supports the water flowing to the Taklad Mountain Resort, located at Barangay Lambayagan, is known as Toro Toro Falls. The fourth layer was named Dapdap Falls. With a 45 minutes to 1 hour hike over the rice terraces and isolated Bulalacao Mountains, you will reach the falls from the barangay proper. This ecotourism destination is one of the Sibalom's most picturesque due to its more verdant surroundings and a countryside adventure to the tourists. Sa kadya nga tion, dya kita sa pangarwa pa lang nga falls. So, para makadab-ot kita ridto sa ibabaw, kay wara run gid kita ti aragyan nga dapat maagyan. Ang last na gid nga ma-resort is magamit kita kang kalat para makasaka kita sa ika-third part kang falls. So, sa pagsaka natun sa third part, always priority ang atun nga safety. Kay indi man kita mga trained gid nga mountain climbers. So, sa kadya nga, ano, ang last na gid nga resort is ang kalat na lang gid para makadab-ot kita sa ibabaw. Bali, kung magsaka kaw ridto sa babaw, dapat physically fit kaw gid, kag ang baskug ang imo nga dungan gid nga magsaka ridto kay once nga kung ikaw nga tawo may kahadlok kag gina-challenge kaw gid magsaka ridto, kay di natun maman-an kung magsaka kaw ridto tapos gulpiada ka maglantaw sa dalom, kung mag-strike ang imo nga kahadlok, basi kung mabutang ikaw sa may alang-alang kag daw delikado gid ridto. Kapin pa ang aragyan didto magsaka, risky gid tana kay once kung magsala na ikaw nga tikang, sigurado sa dalom ka gid ipuruton. dya kita tulad sa plantasyon kang kapihan, 25 minutes halin sa barangay hall kang Barangay Bulalacao. Magapanaw kita kag makadab-ot rugya sa plantasyon kang kapihan kang Bulalacao. Pero as of now, kadya ang aton nga kapihan ang on the, ano pa lang sanda, on the growth pa lang nga nagapanaringsing kay naapektuhan gid sanda kang El Niño. Para makaagto kita sa Busay. And as of this moment, I'm super duper pagod. So, naghalin kita sa Barangay Bulalacao, 9:30. Time check, 10:15. So, gamay na lang gid nga paranawon, kag gamay na lang gid nga ginhawa, madab-ot ta gid ang Lagsakan Falls. So, salamat sa aton mga gwapuhon nga mga guide sa tubangan ta. Bas, no? Kay ang aton nga dalan, ang dalan nga agyan ta, ano, dako bay ti, aray ko, aray. So, kung gusto nyo magsaka sa mga falls, halong gid kamo. Kay kadya nga tiyempo, mauran-uran, sigurado danlog. Aray. Pero tibay man ang sapatos. 45 minutes nga panaw. 45 minutes? Amo ya nga ginatawag nga kung nature enthusiast ikaw or gapangita kang gamay nga trail or hike, dali run, adto kita sa Lagsakan Falls. Naog. Ay, di run tong ano man. Nay. One, two, kamang, ma'am, kamang. Ops, kamang. Amo dyang hambal nga kamang is real. layer. Yay! So, girls, ano ang experience kay nakadab-ot kita dya sa Lagsakan? As a second timer nga nag-adto sa may Lagsakan Falls, so far, ma-amaze gid ikaw kag ma-challenge sa mga gamay na nga mga trails halin sa may Barangay Bululacao paadto ridya sa falls proper. So, ridya kita kaya sa ginapungguan namun is makita natun ang second layer. Ang sa babaw na ayon is ang third layer. So, dya lang gid kita hasta kay syempre, medyo taas ana kag risky. So, priority first gid ang atun ginalantaw. Safety. So, sa amun gali nga apat, ang pinakagwapa gid, pinakamaanyag gid sa amun nga mga dalagimbing. Purya gali kanakun, kay Mudra Bells na ako. Si Cindy lang gid ang nakasaka sa babaw. Si Cindy, ano ang experience? Kay nakasaka ka gid to sa ika-third layer. Ang sara gid nga magsaka kita dyan sa babaw, bali hinay-hinay lang gid kita kay danlug ang aragyan, kapin pa kung sa may bato run dampi. Tapos, ma-feel mo gid ang gakudug ang imo tuod kay syempre kung ikaw ang sara nga may hadlok sa may height, ti syempre may saying gid kita nga "Face your fear" bay da, amo ra nga, amo man gid ra ang sara nga challenge man nga parang maatubang natun natun nga ginakahadlukan. Wow! Kay carry man gali namun, no, magsaka sa falls. So, may isa pa gid kami karon ka falls nga sakaon. Palantawon pa gid namun kamo kang isa pa gid ka falls. Si Day Romily gani nga Zumba instructor. O, di ba? Nakadab-ot man ridya. Day Rom, ano imo experience bay, Day? Kumusta ang saka-saka sa Lagsakan Falls? Nami kag, ano, daw madura run ang kapoy mo paglabot mo digya biskan ano karayu. So, ang lugar digya is maramig kag sinaw ang tubig. So, kung magsaka kamo dya, dapat madara gid kamo kang tubig. And also, dapat busog gid kamo. Kay ang paranawon, almost 1 hour gid. So, 1 hour? Yes. Kag sara pa gali kung maagto kita didya sa may Lagsakan Falls, pwede kita kadara kang extra nga bayo para nga kay maingganyo gid kita nga marigos kay nami-nami ang tubig kag ramig. Wara kami narigos kay tungod nga wara kami ti extra nga bayo. Nami gid man daan magrigos, guys, kaso wara kami bayo dara. So, okay lang dya pabasa, mode lang anay kami. Pero amo dya siguro ang isa sa mga experience namun sa tourism nga pasalamat kami nga nag-under kami sa tourism kay na-experience namun ang amo kadya nga part kang life namun. Bala nga bisan amo run dya mga edadon namun. Ay, ako lang gali. Ako lang gali. At least, di ba, nasaka ko man ang Lagsakan Falls. Iba ang ano, iba ang ginatao na nga happiness kanimo nga maagtunan mo kag ma-experience mo ang amo kadya nga mga lugar nga ang hambal bala nanda ginahambal-hambal lang kang iba nga nami, pero hambal gani nanda agtunan mo gid para ma-experience mo gid ang kanamion kang lugar. Experience mo ang aragyan kung ano. May banglid, may pil-as, kag maagi gid ikaw sa kalat antes kaw makalab-ot digya sa falls. So, bali, ginaengganyo gali namun tanan, no, nga mag-adto sa atun nga sangka tourist attraction didya sa may Barangay Bululacao. Bali, ang Lagsakan Falls is sara sa mga falls, sara sa mga apat or tatlo ka falls nga ridya sa may Bululacao. So, may next pa gid kita sa sunod nga adtunan. So, mga kaabyan, ginaimbitar gid kamo namun nga mag-adto kag eksperyensyahan kag magrigos ridya sa may Lagsakan Falls. is here.